Финн-йӧгра войтырлӧн юӧръяс. Доддялан понъяс костын «Семь вёрст» вермасьӧмын медводдза места босьтісны асланыс нёль кока ёртъясыскӧд Карелияын нималана йӧз. Понъясӧс вӧтлысьяс Илья Титов да Мария Прозорова. Спортсменъяс босьтісны медводдза да мӧд места 10 километра ордйысьӧмын. 100-ысь унджык спортсмен да 300 пон. 15 Россияса регионысь воисны «Семь вёрст Crazy Dog» ордйысьӧм вылӧ Владимирскӧй обласьтӧ. Венласьӧмъяс мунісны куим лун: и луннас, и войнас. Ставнас сизим дистанция да 10 дисциплина. Котӧртісны и ӧти доддьӧ кӧрталӧм уна понйӧн, и весиг лызь вылын. Тэрыб да крепыд понлы 7 верст — тайӧ абу уна, висьталӧ ездовӧй спортлӧн Карелияса федерацияӧн веськӧдлысь Олег Фролов. Но дистанцияяс вӧліны и сьӧкыдджыкӧсь: 2 верстсянь 13 верстӧдз. Квайт понъя доддялӧм нартаясӧн 10 километр кузьта спринтын вермысьӧн лоис Карелияысь понъясӧс нималана вӧтлысь Илья Титов. Сылӧн гӧтырыс Мария Прозорова лои мӧдӧн скиджоринг вермасьӧмын. Гозъя тренируйтӧны ассьыныс понъяссӧ Карелияын Лоухскӧй районса Нильма губаын. Найӧ тӧдӧны доддялан понъяскӧд йитчӧм спортын став выльӧн пыртӧмторсӧ. Тайӧ ездовӧй метисъяс: курцхаар, пойнтер да хаскилӧн помесь. Татшӧм пӧрӧда зэв бура петкӧдлӧ асьсӧ ордйысьӧмъяс вылын. Но сӧмын найӧс колӧ кужӧма да колана ногӧн дрессируйтны. Вот, браво, собака. Вот, супер собака. Ах ты! Но это не просто какие-то случайные помеси, это специально созданная группа рабочих собак, созданная для участия в гонках. Тайӧ абу кутшӧмкӧ виччысьтӧг артмӧм помесь, тайӧ торъя лӧсьӧдӧм уджач понъяс, кодъясӧс дасьтісны ордйысьӧмъяс кежлӧ. Найӧ зэв ӧдйӧ котралӧны, крепыд да эбӧсаӧсь. Но вермасны дзик уна ногӧн ортсысянь видзӧдчыны. Но найӧс ӧтлаӧдӧ котӧртӧм дорӧ радейтӧм да зэв ыджыд ышӧдӧм. Тулыснас нин Владимир обласьтса Доброград посёлок бара вочаалас бӧжа спортсменъясӧс, но драйленд форматын. Тадзи шусьӧ кушму вывті лымтӧм котӧртӧмъяс. И дерт, выль вермӧмъяс лоӧны на.